Það er margt og mikið að vera á Suðurlandinu helgina og einn af þessum föstu liðum er Gríms ævintýri og við ætlum að forvitna stöðlitið betur það hún er að línun hjá mér Laufey Guðmundsdóttir. Sælublessuð. Sælublessuð. Hvað að frétta úr Grímsnesinu? Herðu, það bara allt ásamlegt. Og þið hjá kvenfélaginu eruð á fullu núna undirbúa fyrir komandi já. Helgi? Já, við erum að fínbúsa fyrir morgudaginn. Já, það ekki? Jú. Jæja. Í hvaða skipti þetta sem að Grímsævintýri haldið? Herðu, þetta 90. Skipin. Tombolan 90 ári ár. Já. Þetta haldin 1926 og hefur verið árleg síðan. Gera aðri betur. Já. Eða eitthvað að skýra liti betur út fyrir þá sem ekki þekkja til svona hvernig þessu tombola gengur fyrir sig? Já, þetta sem sagt bara tombola sem að við kvenflöskonur bara söfnum vinningum og hérna framkvæmum og heldum utanum. Það engin núll til þeim að sjá okkur og það um 2500 vinningar og þú getur unnið allt frá bara kannski litlu sötum kertastega sem einhverja hættar að nota eða upp í helgagistingu í sumabústa til dæmis. Já, ekki leiðilegt. Nei, og allt bara á milli. Þetta vel sótt? Já, þetta hefur verið alltaf mjög vel sótt og það alveg, það er mestu spenningurinn að þegar miðasalinn á tombólinni opnast, þá einhvern veginn svona fer öll athyglin á öðru. Þannig að það eru rauninni allir að fara með vinning heim? Já, það allir með vinning heim. Það náttúrulega mjög skemmtilegt. Já, og svo fer þetta sjálfsögðu í gott málefni. Já. Enda. Og það eitthvað sem að þið ákveðið hverju sinni? Hvað er gerið? Já, við gáum til dæmis að þrjá staði fyrra og svona við reynum yfir alltaf, veistu, allt náttúrulega innanlands og til dæmis við erum mjög góð styrktar að sjóðum góða hérna í Suðurlandi. Mm-hmm. Og við gáum ljósinu og svo gáum við skólanum eitthvað á borg svona til styrktar verkkjenslunum. Mm-hmm. Þannig að það margt sem að gefur út úr sem. En þetta hefst hjá okkur hvað á morgun klukkan eitt eða hvað? Já, morgun klukkan eitt og þá hefst markaður í Íþróttahúsinu og bókamarkaður. Það hestalega fyrir börn og hoppukastalegar og skátarnir og úlusefnir koma í út í eldhús og tindrón hjálpa sér til verið með tæki sín og tól og leikfélagið og borgverður með leikþætti, Sirkus Ísland, Sennisæð Rót, allir taka lagið. Það alveg allt, eitthvað fyrir alla sko. Já. Það flott tjálfstæði á staðnum og frýtti sund á borg, tilbú ís í versluninni og kaffilabra á gamla borg. Og nú eru náttúrulega margir sumabústæðir og annað þarna uppfra hjá okkur. Ekki margir þarna á svæðinu sem að nýta tækifærið og kíkja við hjá okkur á þessum degi? Jú, sjálfsög. Og svo eru margir sem að bara taka rúndin, bara þessum úr höfuborginni eða annað stað frá. Bara stefna beint í Grímsnesi. Já, nákvæmlega, ég var einmitt að hugsa að það náttúrulega geipræti í Reykjavík en svo náttúrulega hattandagri Þorlákshöfn og sumar og Selfossi hér og þeir eru með Grímsævintýri. Þetta eiginlega tilvalinn dagur til þess að renna hérna austur fyrir fjall og taka þátt í gleðinni. Já, og það sem að við kannski svona aðgreifum okkur frá hínum að við erum svona lítil sætt sveita og fjölskylduhátíð. Akkurat. Það sem bara, það ekkert stress og það bara gott veður og við notum allt svæði sem þannig í kringum félagsheimili og borg hérna sundlegin og þar þannig að það íþróttavellur og allir geta teikt vel úr sér sko. Já og svo Þetta skellt sig sólbað ef sólin skín. En þið ætlaðu að nota íþróttahúsið það ekki undir svona markaðsstemmingu? Jú, það hann er þar. Já, skemmtilegt. Mér er þetta frábært og að hugsa sér að þessi tombola sé búin að vera í gangi síðan 1926. Já. Minnst þetta alveg frábært. Þetta er mjög stoltar þessu. Já, ég trúi því. Hérna, gangi ykkur vel í undirbúningnum ykkar í dag og ég veit að það verður fjölmennt hjá okkur á morgun og væntanlega margir sem býð eftir ég að geta keftið tombolum með það. Já, farlega. Það er að þakir. Gaman að heyri þér, Laufey. Já, takk sem leiðis. Já, bless. Ok, bless.